Anyang laki din! Tatang, nakaturogan ni Nanang. Ni Nanang mo tinaturog? Sana sika? Api nga minapilitan da ka maturog. Diyak nga rod kayo ti maturog. Kat papanam nga eh. Mapanak makiayayam. Agsubli kay Jessilid, ka maturog. Sige ka ah. Saan ka dumakkel no saan ka maturog, anak ko? Diyak kayo ti maturog. Imay aldawan. Inakon. Ninay, timbarayan na Jerwar. Oy, Minay, agsubli ka. Umay ka maturog. Sherwin, agay-ayam ta ka din? Kulak man mo pinaturog na kaninanang mo. Linibasa ka. Pilitan nakit din ang paturugan. O may kang harutin da kaya ayam ta. Anya nga day ayaman ta. Agbalay-balay ta. Umay ka garamit tayo ti balay chay. Sige, tama pa nak mga lady sa ako apaglinaw. Oy, bakit? Agring ka. Maluman. Anyat orasan? Alas 5 na. Nagpaot mo titurog mo. Ayan na nga ni Mini, apat paturuga. Sana naturog. Sika, ti pinaturog na. Naglibas, ano pa nagayayam? Anya? Ay, naglokon tayo dyan nga ubing? Talaga saan na kaya ti maturog iti aldaw? Kat, napananangay. Kahit adde Jerwar makayayam. Bumangon ka ditan, tamapan ka agluto. Mimi, punta ni nanang mo dyan. Mini! Mini! Agawid kanta ni Rabin! Mining, ay ayaban na ka ni nanang mo. Bay ang nagayaw. Saan ka pingagawit? Saan tadyak pa'y naluto dayto'y kananta dito'y balay-balay ta. Ha? Una niya. Di ka pala agawid, umay ka bautan! Wala ka. Umay nakakanumbautin ni nanang mo. Ala, sabi nagatidog si baot ni Nanang ko. Sige, agawid ak nga ruden. Inton bigat maning nga agay-ayam ta. Oras siya, agawid akmat nan. Kasanungay dayto'y balay-balay ta ngay naramid ta. Umay tanto man ang inton bigat Saan nga tamaan ano dayto'y balay-balay ta? Amangan no umay pirgin dagiti daddo mga ubing. Saan? Padasan da nga perdyan, tagtano ka kita. Ay nalakay, inayadong ka diti agsubo. Kas ka na maibusan iti makan. Kakaisulang ay taaklaang man na makaraman iti adobo akaranit baboy ba kay? Sapay taba ti pilpilyam. Kay iso nga rin tinaimas. Ne, Mini, apay asan anak sayan day takanam dita pinggan mo? Kunak mo't asanak amabisin. Apay asaan ka amabisin? Anyat kinan mo aya. Day takit nga min takanayon mo nga ikan iti kwarta. Iso ti mapan na gatang iti chichirya. Iso asaanin na makapangan. Jack mat ikan iti kwarta? Ay, amokon. Linibas mo man nga inala jay barbarya iti bulsa ti duster ko anya. Piso lang matinalak. Anya a piso lang? Nagado dagi jay a barbarya. Ape akas na tugalim si Kamini. Naghilig ka nga gilibas-libas. Pati pan naturog, ilibasam ni nanang mo. Asino ti rurayam di tamin eh. Adda ka manan asahiro. Saanin nga may ni Sherwin? Apay asan? Kutno balay-balay mi dayto inaramid mi iti naminsan ngal daw. Apay, di mo amo apimanawan da Sherwin? Ha? Tapay ko maapumanaw da. Yakam mo ha. Basta naglugan da iti bas. Kadwa na dagiti naganak na. Ha? Tapay.
Di naman imbagbaga kanya ka pumanaw da. Iswaduatan nga gayayam. Saan ka akayat akay ayam? Nagtangsit ka. Saan ka natangtangsitan? Makayayam kan kanyak. Kat na naglaing ka dumanog. Sabi tumaray ka, kalpasan na makadanog ka. Saan nga Ruden? Umay kanta gayayam ta. Kaya't mo asawan lakay. Pimanawan dagiti naganak ni Sherwin dito'y baryo tayo. Isumod dahi ta ti damag ko rita kantina naggatangak iti merienda. Idi pa nga nga ibagbaga ni kumare, ang mapandagyan iti Manila. Tagay ngamin nila kay na. Kat, intugot na ni Sherwin? Kat na. Iso nga awan ti kayayam ni Mini. Sa pa iso dahi ti kayat ni Mini akay ayam. Tanasingpot ngamin nga ubing. Kat isumay. Ay, nagsasaya at akaaruba na kita. Naila ko dagayam mo dahi ta bangkag da. Kasta? Iso asabalay di makin bangkag dahi ta bangkag da. Nasapsapat ako maan na amuan nga inlako da. Tadatan tigim matang. Palimod lang ngamin tinaramid da. Tapno saan na maamuan na iti tao iti plano da nga umadayo. Ay, nagaduntumot ngamin tinaglaing amang perdi dito'y alugar. Tila ar-aramidan da apamirdi iti padada tao. Iso dahi ta tirason mga pepimanaw dan dito eh. Kat, ayan nan ngay ngarod ni Mini. Nay, kit adda itay dito'y bangkag nga gayayam. Paturugak ko mamanin kat. Ingkalatan maturog ba kay? Tasaan na kayat ni Mini ti maturog iti aldaw. Sigurado nga aglibas tumanay no pilito mapaturugay. Sherwin, sika ka di dahi ta? Wen, siyak da ito eh. Si kakit di ba't, di na akong mabigbig. Nagtayag ka magngaminan. Kunti aritos ka pa yan. Kanak mo sa baling iti balayo. Sa dinong iti papanan mi. Dito'y kami latang agigyan. Mano atawanan na saan ta nagkita. Umay kakit di, papantag jamming. Ha? Una. Mabit lang. Tay naksukatan da ito t-shirt ko. Awan mo't sa bala pag inuman. Ta dito'y talaangan kantinang uminom iti beer. Una. Saan akas iti Manila dito'y? Ah, imbagman ta nakapakasyon ka. Umay kayo mo't bisitahan nagagayim ko ah. Imbagman ta saan ka nakalipat. Yanapod nuna. At dati trabaho mi iti sentro. Kinontrata di kumpanya mi. Kasta ka di? Ay, nasayat man no kasta. Kaya't ko tagkikita tayo mat. Nakita mo ka din ni Mini? Diyak pa nakikita. Sigurado ang nakiasawan. Malasang pa'y dayay. Awan ita. Napan nagtrabaho. Adamag gamang trabaho na. Amangan no saan mo na mabigbig. Apaya, kat no isuti kababasitan iti ubing tayo. Sika talaga. Day tapay mo't kinapasit na tinalagip mo. Ah? Timbayag ka din? Simbangpot kan Mini? Itay pa'y dandani akon makaluto iti pangrabyan tayo nanang. Ay na, nabanbanog ka nagtrabaho. Sika pa'y ti agluto. Kat, saan yung mat amasango kin ni tatang? Agmalmalom kayo mat iji bangkag nanang. Saan ngamin amalmalpas dagiti trabaho mi ije bangkag kinitatang mo? Kunak ngamin nga ipabangkag yulaangan iti sabali. Kasaan yun akabailan ti agbangkag. Masayangan kami mo't kinitatang mo anak ko. Kanawan mo ti sabali nga aramidan mi. Anya ngay nga ron. Saan mi mo't akaya at nakatugaw latan nga agmalmalam. Ang marigligatan kayon. Ad-ada marigatan kami no agtugtugaw kami laang. Ayun kayam, nakitam ka din ni Sherwin. Asino asyawin? Di ngay
kay ayam mo ide. Ha? Adda ni Sherwin? Nagbakasyon ka nukat. Diyak ang mga adda. Kan apay ko mga adda nanang. Nakita na kami itay amagmag na dita kalsada kinitatang mo. At imasidagmat. Diyak pa'y nabigbig At dinamag na ka. Nasaya at may nagbakasyon. Ngam apay ko maadamagan na. Siyempre saan nakaamalipatan day jay gaputa isumat ti kaay ayam mo ide. Si Mardang kamag na. Adamat gayam agbas basketball dita basketball court. At sigod mo't ng adda agay ay ayam dito. Ha? Ison samot day dyan ni Sherwin. Sino Sherwin? Day dyan nakalabaga tibado na. Di ibagbagam akay ayam mo iti. Wen, iso day ta. Ay, mabainak alumabas. Tapay ko mga mabayin ko. Diyak kaya't makita nak. Apay, muna ka pa'y nga taging ga itong. Di na magnakkano kadana ng kantatang. Wan, malagip na ka. Ngam saan na kan amabigbig na. Sa bagay matkit niya. Alangan nga urayam amalpas da nga agay-ayam. Katni, malaman. Intaman langan. Sige. Dito'y kabangir, tapno saan na ka makita. Wen, sige. Lingdan naklaangan. Unang, imbaglakit din tanalukmagak. Kaya't mo pa'y karitag basketball? Kahit ko pa yung parts. Adla to ang babae lumabas. Ha? Ni Mini dyan may isa. Sino dita? Siyempre, di kapasitan Makita ko maglangan. Kaya't mo tayo ba? Katwa na. Mini! Mini, mabit lang! Mini! Ne. Apay akaslawan langag na. Mabain sa amin. Pinartakan dan timag na. Ngam talaga ka di nga iso day dyan? Kitwin. Kunaking ka, basit lata. Saan nang tungot nga minakayat ang maturog iti? Ang oray basit ni Mini. Nagagit nga trabaho. Ipagbagada nga small but terrible. Talaga? Awan ka puting na dayta. Oray nagdakkel tao, apain na. Ay na, imbaglakit din ta nakalabastan ije basketball court. Oray siya, nabanugak iti nagpartak apan nagnata. Kurang lang na tumaray ta. Mabainak ang makita nak ni Sherwin. Pagbainang kumamin. Basta, mabainak. Si kapay mo't ti mabain. Kaano si kati katuturadan ang babae ang amam mo. Ay, agtan na ka man si katumboy. Siyempre, mabainak mo't na. Uy! Anyang uy, di nakman surunan akas na. Uy, kunaklangot. Saan ka mo't asur-surunan na niya? Nagalisto talaga ni Mining ang trabaho dito'y balay bakay. Nagbiit na amalpas dagiti trabaho na. Uray basit ni Mini, tanaalibtakmat nga agungunay. Ay, malaking ka. Kaslasan na mapanbanog. Unak nga raw nga aginana. Yung kalukatan dyan daw bakay. Wan, ang mga nudya padpadaanan ni Mini dayta nga ag-deliver iti parcel na. Imbag nga orasyon na. Anda ka din ni Mini? Saan ka di asika ni Sherwin? Wala na, siyak na ito'y. Umay ko kumapasyaran ni Mini. Ay kat umunag ka. Adda dito'y unag.
din mo imbagbagang umay ka dito'y balay ni. Kinaang man, jak pa'y nakasukan. Uy, bagak nga umaya. Ang mga naglimang ka, Ha? dinaksamot kaya ta makitan. Saan matakas na? Bagay mo tinagan mo amini. Tabasit ka. Sige, kuntyawan nakpay, taparwanan ka dito'y balay ni. Pudno matabasit ka. Ang cute. Oy, di nak insultuan dito'y teritoryo ka. Saan aga puta natayag ka, kastanti bagam kanyak. Anya lagi din natin best friend ko. Apay, nalipatam idin as siyak ti paboritom akay ayam idi. Idi dayta. Abay, saan ako na kaya tagayam ita? Hay, nauyaw ka matngaminan ita. Kasano ko maamakigayimakan ka. Ang ako kulay, hindi kitimbag kayong ka. Imbita rin ka man kiti. Rumor tayo. Panunutak pa'y Saan ka man na keji? Agagayim tayo mata. Kan itala nagkita ta. Uwan ko namon. O sige, ibagam no kaano. Mapanak ang kurter iti pagsasangwan tayo ha. Uwan pare, agurder ka lang. Tasyak ti makamo magbayad. Treat ko dahil ito'y takadwata ni Mimi. Sige, mangurder kan. Ta adaman irasaas ko kan kuha na. Oh, anya day tayar arasas mo kanyak, Sherwin. Di nakman kitaan iti kasta. Tani, kaslaak matuntunaw. Nagyot ka hunak. Uli ka manin nga ibagaday na. Pumimpintas ka gayaw. No bumaybayag akit kitain ka. Sherwin ang. Mabalin ka ding agsubliak mo nan dito lugar tayo. Apa yan as kanya ipakadam kanya? Wen, ta umay ka arman, Mini. Ha? Sige. Agsubli ka na ta. Awan dakis na. Ngamin, available tamat at mo. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan ni Tibiyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din! Isagsagot ka na kayo, ti Danmarks YouTube channel. At yaman kami, itingkay, Panang Tarabay. Manang isay, napan kayo katin, ije balay da manang tunya. Saan pa'y? Apay ka di? Ay, kung napan ka, nung nakitam dagiti agkaramayat akagawaan na. Ay, saan pa'y? Kita nyo to ano, dapapanan nyo dyan. Nagmayat siya, asorted dagiti kagawaan da. Mapanak to man nga agpaysuinton maminsan. Nabayagan ajak pimasyar ijay ka. Well, manang, inka mapasyaran sa paminsan at ikapsat ta. Tapno makita, di bagbagak. Nana Gloria! Umayak man! Ay, katwan na! Dumaron ka na ta! Saan anak katrang ka na itaridaw? Ay, kunak no awan tao. Kaputa nakarikap mo tiridaw. Ay, saan? Inrikap ko lang. Kaputa palalo dagiti tarakan ni Inso Amanok kan asaw. Nalainda nga umunag dito'y balay. Uray dagiti tarakan ni matlaang nana. Makaungetak nga rin no daduma. Tauray kalinlinis ko ti datar. Katrugitan damanan. Ay, naku namaun. Iso ako nakin ni Insaw. Apartin na laangan. Wano ila ko na dagiti manok na. Iso pa'y Imbag maan ta nakapasyar ka. Ay, una na. Awan pa'y ngamin ti aramidak ijay balay. Iso ana panunot ko ti imal natiw dito'y balay yung. Ay, katuan kanayon nga dak dito'y balay. Gaputagaw awirak lang magkadagiti apukaw. Ay, gayam, adda kapi kang tinapay dita. Agkapi ka. Ay, wala na. Mga laaktulat ta. Ay, gayam, jak pa'y inlinay tilutlutwak nga inapaw. Sige, panawan ka pa'y dito ya. Mapanak labit ijay kusina. Agsubli ak tumulang. Alam mo, nana. Napintas day to'y baso ni Nana Gloria.
Ninginaan lakit di daytoy. At dapay lang ni Nana Gloria iti kusina. Ikarga kun dito'y bag ko ti may sa abaso na. Sana balay, taado ti kastoy abaso na. Di na madlaw anak sayan. Nangalam ka di man ti may sa abaso nga insang mo, to niya. Ay na, ginatang ko Alangan mo't apinidot ko ijay ka na yan. Oho, yak lapat yan nga, gatang ka iti may sa abaso. Anya? Sa di naman ang tinang taktakawam iti dayta. Anya anang taktakawang mo't asasaw? Ginatang ko kunak magkan ka. Ay na, mamukan to niya. Ati dog dagiti imam. No dati makurso na dami ti papanamabalay. Talaga nga alaan. Ay na, mababainak pa ini ti daytang aramid mo. Anya? No amukla ko matinangal alaam ka dagita. Saggay sa ngay sublay kadakwada. Anya? Di awan ton ti mabating usaran tayo no kas na. Dinaklon mo mula nga tinakaw mo dagita. Ay, basol mo day ta, Oscar. Gaputa dinak man laikan iti kwarta apaggatang ko iti kagawaan tayo. Muapay ngamin amarigrigat ka. Anya? Tapabasulon nakpailang. Ay na, makagatang ka kumamay no amom nga aramatin na naimbag nagitititid ko king kakwarta. Ngam saan may? Tadi mo ikarigatan ti aggatang iti kagawaan. Dagiti lang makmakan ti ammo magatangay. Day tala boksit mo ti pampanunutan. Day, apay ngay. Awan mo ti may sa abaso tayo lakay. Ay, pero kam dita Adalang dita dayta. Ay na, awan nga raw lakay. Biniro kon ka talagang awan. Amangan pa'y kunak no intugot mo ijay sala ijag buy-buya ka. Angam awan mag. Ay da, sana kagkap-kapay ijay sala. Adalang dita. Sa dino kumangay ti papanan na. Alang amay ano nagna. Kit napan ijerwar. Anya? Kit isumay. Ay amangan mat no binuong yukit din. Di yulem bagbaga kanya. Anya, tagpapasol ka man rin ako nakaon. Kahit sa dino ngay nga rutayan na. Sayang mo't dayay, ginatgatang ko itinangin na presyo, mapukaw laan. Ay da, nilaang mo ito niya, timay dito eh. Ang mga no inala na. Anya, ay saus, tairaman mo pa yun nito niya. Ay, anya ti amok ngay. Ada na diya baso, sakbay nga imay nito niya. Ngam iti imay, isumot tayo, di pa nakapukaw na. Ay nainsaw, di ka man basta agpabasulatan. Anyat amok ngay. Kano ano ti mga ibagbaga, nga gaalay ti komporme da jaton niya. Anya, ay awan ti pamanaknak mo lakay. Iso adi mo pabasulan adagos, jay taaw. Kamot gaya manang, ngam apay adi mo inyawag nga Tapno nang isagana ako mamot iti pagsasangwan tayo. Ay na, saan na masapol? Adamot tin na po'y, umdas daytan Ni manang at talaga. Kat isumot? Kat, kumusta ka magtan ngay manang? Ay kat, nasaya at latading ko. Sikaman kit ni. Nabayagan adi ka pimasyar ijay lugar tayo. Ay na, pasensyakan manang. Makumikumak namin kat. Sana balay, ta umayak to agpasyar. Wan ang arod, ading ko. Nagpipintas mo tin yung kagawaan nyo. Nagduduma ang klase. Ha? Ado dagiti basong. Agduduma ti disenyo na. Ado dagiti aklo, kas kada kutsara yo. Ayun manang. Ingka gumaak mo't aginatang dagita Tapno adamot mausar. Ngam apay akastoy, ading ko. Sagay sa, gansagdudwala ang ti agpapada. Ay, kwa? Di mo ibaga nga idi, ginatang mo kat sagay sa laang nga piraso. Ayun manang, kastang agpaiso. Anya? Napanak man iji balay dato niya. Kat ay na, pudnomot gayam di imbagam.
nga asorted dagiti kagawaan da iti kusina. Wala nga ron kang gamana. Mas dao ka mata niya. Wan nga ron. Agduduma dagiti klase ti kagawaan da. Agduduma ti design na. Ngam saggay sanat. Huwag nga ron mana. Iso nga ron ang dinilaw ko. Dinamag ko. No apay akas jay dagiti kagawaan na. Ngam kuna namat aginatgatan na. Nga ta. Siguro adi ko. Saan tayo mat nga ammo? Kasla sa anak ang mamati ang ginatang na tadi dyan. Ha? Ang mga no inarbor na. Aniya? Kung nakalaang day tama na. Mas dawak lang amin. Tagduduma ang klase dagiti kagawaan dan. Nga masagay sa may. Imposible mo't aggatang sa gaysa. Ay na. Saan tayo nga ammo? Amang ano isumot ating trip na. Ay na, awan mo't gayam ti danong tayo. Awan na yan. Awan nga rood lakay. Ibagak aya nga awan no adda. Anya? Kati sumay. No adda danong, ibagak aya nga awan. Sana balay, tamapan ko kitain, intun madamdama. Ang mga nodamanin din ang putid jayos. Wan man lakay. Ay na, mapanak pa ija iskwilaan ti anak na. Ngam sa anak kadigos. Ay kahit oray saan ka pa yung agdigdigos Anya, ay sus, sana mapalin na. Napudot ti panawang. Iso ang makadigdigos ako. Mala, ano sampay nga raw, timapan makidigos, iyayan ni Nana Gloria. Ay, wan man laangan lakay. Tani, ang mga numaladawak iti papanak. No urayak pa'y ama isubli ti danong tayo. Nakadigos ka kaday, Tunya. Untata, banlawak laangan day ito linabaak amurang may. Sa nabale, tabasit da gitoy, manula ang apiraso. Malanga raw, ilipas mo pa'y da kita. Untata, ay na, awan mo't ngamin ti danong may. Sapay ko maataadan. Ada siguro, Tunya. Sapay ko matata. Aglaba, mamay, tapnosan ang masangputan ni Nanam Agloria, timuring may. Ay katun atata. Ibulsa ko day tibatso. Ay na, atan usar iya balay. Day. Apay nga ito niya. Ibulbulsam mo siya na sabon ni bakit ka. Ha? Ay na, pasensya kan tata. Na-blackout akmeten. Kunak ano jay bras ko ti bulbulsak. Ha? Day ti magayam sabon. Ay na, ay sayang day ti sabon. Nakita nakitin, kababain pa'y. Ay, sapay kumata dinis istoryaan kininana Gloria. Ada ibagak-bagat. Ay kat ibagamon alakay. Amo, imay nakidigaws kung nakilaban ito'y ni Tunya. Anya, nagdigos dito kat si kalaang tarda dito balay. Ay, amo ko, tiyada dito panunod mo bakit? Ngam di ka kaniyag panunod ito sa balay. Nakidigos laang ni Tunya. Nalawunan. Kahit amo, bakit? Ngan-ngani na ibulsa niya sa baon. Anya, Way, di akong nagbayin. Ay, dinilaw ko ay anya lakit din ayan nito niya. Nakisabon lang arudan. Ibulsa na pailaan. Isungaron ako nakika. Nga iso, tinangala iti may sa abaso. Abir-pirukin ta. Ay nalakay, di kagsasaw iti kasta kunak. Tadi mumut na panagnakan. Ang mga numadaksan kalaang. Aha, sigurado ako naktubay. Sabon tubay at pag-interesan na. Di pati jibasaw. Ang mga no inbag na, yay nagkapyan na ide. Anya? Isay, sapay kumaa, tadi ka masasair, iti da ito nga ibaga. Ha? Anya ka di dayta? May papanda ito, kundi Tunya, kabsat mo. Apay ti kabsat ko.
Puno ka day, di bagbagada nga tindog ti iman ito niya. Ha? Ada nga minsan na minsan, napan di balay. Kat isumot tayo, ti panagpukaw, ti may sa baso may. Kat idi manan na minsan, awang kano ti danumda. Iso nga napan nakilaba, kat nagdigaw si di balay may. Ngam dinalpas nga naglaba, nasiputa, kay bulbul sana yung sapon ni bagakaw. Heh. Aniya? Wine! Kat di akong nagbay na aking kuwana. Dinilaw kaw. Apay nga bulbul sana na yung sabon. Kat nakiusar lang arunay. Ay, nasayaat mo ta dinilaw yo, tata. Jak amo ti salitaan. Ngamtap no nasaysayaat. Mapan kayon to ije balayda. In kayo kitaan. No adda ije balayda ti baso yo ama pukpukaw. Ay na, mababain na kadagiti ibagbagada kanyak may papankiniton niya. Apay ka di manang? Nasabat ko ni Tata Inso idi na minsan. Kat na istorya na, nga adda ka no tinapukaw abaso da, idi napan niton niya ije balayda. Kat idi manan na minsan, napan ka no nakidigos niton niya ije balayda. Kat nasiputan na nga ibulbul sana jay sa bunda. Anya? Anya matindi kasta. Tila alain na nga usar ti karuba. Mangibabay na talaga ni manang. Ay naku namon, talaga nga intulang na dayjayin nga ugali na. Manang. At damo lang na ibagad na ma-review li kanya ka. Napukaw ka no, ti kutsara da. Damarisin day. Malukong may tinapukaw ije balay da. Kat ni manang ton niya ti suspitsada. Ay unay. Nakababain launay. Nupod no aniton niya tinangal-ala kadagita. O nga ron manang. Ngam kaslapat check ida. Ta nakitak mo't nga asorted dagiti kagawa ni manang ton niya. Amangan no naurnong dagijay, ngayon nalala na usar dagiti kaaruba na. Ala, bayan. Tabaga aktuman nito niya. Ay, talaga napunwa na kong lakay. Apay ka day. Napukaw manin ti may sa amalukong ta idiimay nito niya. Anya? Kasla mamati akon nga iso ti agal-ala iti kagawaan ta dito'y balay. Ay da, ibagbaga nga rudang ka. Di naktubag amin patpatsay. Kaya't ko nga rudang ti mamatay, gaputa uray da viulay kansinday. Ag suspitsada anito niya tinangal-ala kadagiti mapukpukaw a kagawaan da. Iso ana pagnunumwan may, amapan kami ijay balay da. Taing kami kitaan no adda ijay dagiti birbiroken may akagawaan may. Ay kahit ada kayo abakay. Da kayo ti makamaw. Wan lakay, mapan kami to ijay balay da. Tamapan mi paneknekan nupod naw ti atap may. Kayong matgayam na naglorya. Ay, wan. Gaputa dala kayat ko apon kan. Iso nga imayak dito'y balayaw. Ay, sus. Anya ka diday jay, nana? Ay, agyaman nak ata pinastrek nak dito'y balayaw. Nakitak ditaw, dagiti sapsapunak abasok kan malukong ka. Ay, ikwa na naglorya. Pudno gayam ti atap, me. Asika tinangal-ala ka dagiti mapukpukaw akagawaan may. Malasin ko dagiti baso ken malukong kaw. Gaputa adda sinyal dagita malukong kaw. Adda basit alitra I, which means insaw. Dayto aw. Litra I dayto. Ket nilakay ko nga insaw ti makapanagnak iti aramid mo. Gaputa nakita na amis mo nga ibulbul sam iday ti sabon kaw. Ay, wala na. Pakawanandak ko ma. Isubli kong dagiti kagawaan nyo. Ken isubli tumatin dagiti daddo mga inalala ka dagiti kaaruba tayo. Ay, kaasi kamuto niya. Kunam nga asurtay dagiti kagawaam iti kusina. Ngam tinakaw magkayam amain.
manin tinabati akagawaan ta. May sala nga plataw kano pat ako tsara daytaw. Ay na, mangibabayin ka nga asawa to niya. Lakay. Jak lain pagaro pati naktakaw mo gayam dagiti insang sangpet mo kagawaan. Ay na, di ka lang nagbain to niya. Gusto na lakay, di ka nagungat. Sana bali tagbalbaliw akon. Diyan ko nagali iti kagawaan dagiti karoba. Nga oray kursunadak na unay. Rumbang lang! Gaputa sana nasaya dahil nga ramay. Nasaysaya tayo naman manulay dagiti kagawaan iti balay. Basta saan at tinakaw. Jay si ka mismo tinanggatang. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din! Isagsagot ka na kayo, ti Danmarks YouTube channel. At yaman kami, itingkay, Panang Tarabay. Sika ka di dayta, bireng balasang kaw. Apay nanang, di na ka din mabigbig. Ay, gagangay ti bumakit Idilaang na minsan nga aldaw nga imay ka binisita dito'y balay nyo. Mabigbig nakpay mat. Apay nga ita. Ay, bakit nga ruda na nakaw. Imay manin nagsugal dagiti kaarubam dito'y balay. Anya, nanang? Saan? Imay da ay amat. Ay nananang, adda na ba ti adwa abaraha di talamisaan? Aglibak ka pa'y laang mat. Imay dalaang mo nag-relax. Ita, ibagam asaan na kon amabigbig. Nakusnaw ngamin, ti pa nagkita ko na nakaw. Imaya, taumay ko ibaga anaskan nga alaamon ni Buyet dito'y balay mo. Anya ti ko na. Ni Buyet aburidak mo Jak kayat nga agyan ijay balay, tanagkaro ti bartek na. Pagawida kon dito'y balay mo, tapno addakad kadwam. Jak magagtibagbagaman akaw. Tulang aksamutan. Naging tutulang ka, tadi mo kayat nga agyan dito'y ni Boyet. Sakit ti ulo na ijay aburidak mo. Bakay, papanawam man ni ading mo Jay Salas, tagbuyag itin yaws. Amom ngaglutluto siyak pa'y lang ang tibaon mo. Si ka nga ron ti kabutang na. Ay, nagado atugaw ijay Salas apag tugawam, kabayatan nga buybuyag ka. Ay, gunan niya. Si ka talaga, kumpormimat ti pa ng disturbom kanya. Anay ko, apay nga dablak ay ko. Ay, inananudak ay. Basol mo apay nga min adumanog kalatan. Dayamat dinandanog ko. Nilakay ko, agbuybuya laang mat iti TV ijay away mo. Pagamuan tatimakder ka, kat dumanog kamatan. Oo, awan mat malagip ko ngay naramit ko akasta. Adda, nabartag ka nga min unay. Tagtagainap ko lang, dayjay. Ay na, saan ka nga min nga aginom, aging nga adi mo ammo tilubong mo. Kita man, di mon ammo tinararamid mo. Kung nagtumat ngamin kan ka, ibaon mo ni ading mo aboyet, tamapan agyan ije balay ni nanang mo. Napan ko nga rod kinasarita ni nanang, kat kasla di namot kayat akabalay ni Boyet. Apay ngay? Siyempre, di na maanusan ti ugali ni Boyet. Kinapudno na. Paspasin siya akla ang dayta aburidak yo. Dandani motan maibos ti pasinsya kan kwa na. Narigad, numadanog ko. Amangan mo saan to ang makabangon, kat agdiretsyo ije sementeryo. Ay nagtal na ka man. Api nga agsao ka iti kastangay, uray mamartek ni Boyet, kabsat kulat na. Ammo ka, isungarod akayat ko aliklikan ang mapasamak dayta.
Jak kayat adang ran ti kabsat mo. Angam, kasanon, no jak makontrol ti bagek. Nene, Ha? Anya day lakay? adag barbarsak dito'y balay. Ay sus! Ay, Upuran dan to'y balay. Asino nga iti agaramid iti kasta? Dagiti bartek akaaruba a mahilig nga agbarsak iti babbalay no kastoy arabi ay. Bagay, nakita mo asino timang barbarsak dito'y balay. Nimot boyet. Nakaigampay lang iti dakkel abato. Kasanungay nga anawaan day ta ita. Apay abarsakan na day to'y balay. Kat iso ti pagnanaudan na. Agayab ka iti pulis. Pulis? Isudalaan ti makaanawa ka ni Buyet. Apay, pudno nga impatiliw mo iti pulis ni ading buabuyay tanakaw. Impatiliw ko ayamat. Isumad ti dimano na damag kanya. Nagayabak lang iti pulis tapno anawaan da nga agbarsak dito'y balay. Nakaturog ni Buwit di talikod. Di talikaw tinagturugan na. Ay malami isa nun ajay bukot na. Awan ka di ti kutsawn kanulos na. Mabalin ayamat nga awan. Di mo baybayan na ni ading mo anak ka. Buridag tayo dayta. Iso anas kan nga iwanan tayaw. Uray no kastama Marta. Buyay tanak ka. Nakariing ka kadain. Buyay. Ninanang mo day tao eh. Nakariing kaan. Nanang? Wow, nanakaw. Siya. Adda ka din nasakit kan ka. Ada nanang. Nasakit ti ulaw ka. Ay, kaasi ka ba? Tuy tiyan ko. Nakasaksakit. Ay, sus. Unay kit din ay anak ka. Mabisin ka kaday. Mabisbisin ako, nanang. Yala anak man mo't itikanak dito'y pagturturugak. Apay, di ka makatakdaer ama pandita kusina. Kaya't munsa mo't amataya ko, nanang. Amom anagsakit to'y bagbagay. Ibaundak tayo lang amapan idya kusina. Ay, wanan niya. Ay, wanan ako. Siya kunti mapan mga ala iti kanom dita kusina. Urayon nak dita wiwan. Laam ni Boyet iti kanin na, nanang. Mabisin ka nung amen. Aramiden na kamanin akatulong nan. Karne ka naw ti kayat na asidaan. Kitaan nyo man day tanga ugali na. Ibaon na kalangarudan, agpili pa'y iti kayat na asidaan. Pangalaan nga iti karne. Ayun kay gatanga nun kasta talaga ti burita kanakaw. Ay nananang, saan pa'y analpas ti lablabaak? Ibaon daki din. Ay, agsingsingpot ka kade, anak ka. Na, kunak man no saan kan makabigbig, nanang. At ano maminsan, ayak makabigbig. Kuna matulang kan. Talaga medyo nakapsutan, ti panagdengag ka. Nakaumay ka mo dito'y balay idinadamag mo tinapasamak. Ay, inkakitigat angan ni Buyit itisidaan na akarnay. Ayan ti kwarta. Jay pala ang kwarta ma anak ka. Bayadak taw no maalak jay pensyon ka. Kalpasan anangan ni ading mo. Intuloy naman ang tinaturog. Wan nga rod. Agur-urok manan. Agasam man jay sindan akarne. Limansa a serve. Bay amon, buridak ngamin. Insurot ko man ani nanang idinagawid. Ay, ano sam kadipay ni Buyet, lakay. Sa dino ti papa na ang bayaw.
Di nakman damag-damagan. Nay, nabartak ka pa'y laang. Agdiwer-diwer ka amag na. Rumwar ka manan. Mapanag lang dita sirok ti kayo. Amangan no agdiretso ka dita deraas. Daya magderaas dito eh. Dita likod ti balay bayaw. Deraas dita. Kastaya. Iso adi ka mapmapan dita. Delikado. Saan? Dita aglang. Alang arod. Agan anad ka bayaw. Nanay Stileng, lakuan na man iti arag, darasam! Nay, apa ngay, hindi ka matsumungbat. Nanay Stileng, ada ka dito yung kantina, wino? Nana, sumungbat ka? Wino, buong ag amin anak aggarapon alagaw. Sige padasam. Nay, saan ta ni Nanay Stileng na dyan nagsaaw? Buongam dagita lako ni nanang ko, tasak timang danog kan ka, oray kita. Wow! Nagpintasan abalasang to'y nakasango kanyak. Anya ti ko na? Buongam dagiti lako ni nanang ko? Ay na, urayak la na usawaan. Ading anapintas, siya gayam ni Christopher. Christopher? Kat no naglawagan, aboyet tinagan mo. Ay, buyet, no jay balay may. Ang tipod no anagan ko, Christopher. Ay, amamukan. Saan mo man nga yawat-awat day ta imam tagat arak ka? Ay, inak agdigos no day tati kayat mao. Agsubliak, inton rabi eh. Ikanak man iti igatang ko iti gel. Anom ti gel? Pag gel ko Apay nga gel ka? Nagadukid din adamag mo na ya. Mangtad ka, tayo naggumatang. Umanayan day to'y 20 pesos. Bayadak to. Inton mapasungbat ko, JR makabalasang. Agaraman, jay buridak yaw. Ni, apay nga agkatawa ka kasta na kay. Makakatawa aklaan di taburidak yaw. Agayat nga rod mo ten, katawa amkit din, nanyalaki din aya. Kaya tanda nga tamat. Katno ison ti kasikatan nga artek. Ay, ti pampanunutek. No asino di ibagbaga na ababae nga arman na. Naasawaan mo't amin ang dagiti babbalasang dito lugar tayo. At damat babbalasang. Dagitay babae abalaw. Bayaw, at daman ibagakan ka. Anya day ta bayaw. Kababain samat. Saan? Apay kumangay amabain ka. Adda ka di pulom amabalin ko abuludan. Pulo ko na ang bayaw. Kuwan bayaw. Mapanak nga minagaram. Ay katun pabuludan ka. Apay, asino ti mapan mo armain? Sikapay lang ti pangibagak itinagan na bayaw. Ngam di mo ibagbagay ti sabali Wen, danag mun aya. Amum ni Nanay Stileng. Ay kunakun kahit. Balo ti mapan mo armain. Katno bakatan ni Nanay Stileng. Bakbakat pa ingam ni Nanang. Saan nga iso ti mapan ko armain, bayaw? Napili akmat uray kaskasano. Ay, nasayatan o kasta. Jay balasang na ti mapan ko armain. Ninilda. Ninilda? Kano nabayag ijay abroad day di babae? Wen, balasang pay, yung adamot edad nang. Iso ti mapan arman ni Buyet.
Ay katsapay kumaata kayat ni Nilda. Kat no hindi gusan na itigas taunay. Ay na, makaasawa mo nga rodan at iburidak mi. Awan ton problema yaw kaninanang. Christopher. Kaya't mo asawain, umasidegakan ka. Katuan dito'y abay ko ti pagtugawam. Noong ay makita na taninanang mo kung agkatugaw. Gamaan ano? Hay kahit, agtugawa nga rodan di taabay mo. Kasta naglamin saan ka di? Ay, agkalkalinduusan ako. Ibagampay laang analamay na. Nagmayat siguro ti ada ka holding hands na niya. Ay, kaya't mo ti ada ka holding hands na. Padasan taman. Ay, sige. Igamak dagita imam. Ay na, nagmayat gayam ti ada ka holding hands na niya. Ay, awan ka di pa'y kina-holding hands mo. Uray iday. Awan kasano, kat pasig mo't at trabaho tinararamid ko di abroad. Ita, kaya't kuman mo't apadasan ti kunada a love. Nanang, adda umay ko ibaga may papankin ni Boyen. Ay, yak mangag. Nagbalin ako natulong talaga. Mga sawan ni Boyet. Anya! Mga sawan ti buridat tayaw. Kunak man nutulong ka, nanang. Asinaw ti asawaan na. Kaano ti kasar? Ninilda ti asawaan na. Jay anak ni Nanay Stileng. Ay, day jay na po daw. Nabayag kat ajak nakikita day jay a babae. Nag-abroad ngamin. Ibaon mo man dito'y balay ni Buyay, takasaritak man. Saan nakaamangag tatulong ka? Ay, saan ako natulong? Mayat mo tanti pa nagdengag ko, anak ka. Puno ka diti damag ka, ang mga asawa kan, Buyay. Katuan, isungay tad mo dyan tawid ko. Ay, katuan itad ko na talaga. Ay, damot gayam mangayat kan kanak ka. Guwapo ak gayam no agdigo sa aknanang. Naminsanak lang ang nag-I love you kaninilda. Nagtungod na dagos. Ay, nyalakit din to'y anak ka. Naglaing nga talaga to'y burida ka. Kuna ninilda, asaan na kayat nga aginumak iti arak? Iso nga isardang kon. Ay, may mayat manin na. Saan na pa'y akayat ng agat sigarilyo ak? Iso nga ikatakmatan ti sigarilyo. Ay, kasta ati good boy. Nene. Ninanang tauray nala ipalakpakan. Apay dakas. Makita da kadagiti kaarubang agpalpalakpak. Ay, agoray ka tayo baga kadagiti lumabas. Ay, karuba! Mga sawan to'y buridak ka. Umay kayon to, No papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din. Isagsagot ka na kayo, ti Danmarks YouTube channel. At yaman kami, itingkay, Panang Tarabay. Oy, Nardo lakay. Anya aya ti sirip-siripom di tatawa. Ang mga numakita da ka dagiti kontrabida ka aruba. Kat panunutan da nga isuda ti mapan mo sirip-siripon dita. Anya aya ti bibiyang dagita akaruba. Isuda aya tikit kitaag. Amumeten analaing da sumauda kita. Nang runa day tabaket sibing. Ay unay kat arurod kundi tabak-baketan. Ay, bakit? Kita dyan dipig apapaluman ta. Dandani maluuman. Dandanin?
Kita man. Gitaon. Aywan, malulumdan nga agpaiso lakay. Ay na, addan tebbaen tang. Agaramit kanto iti banana kiw Katuan amok aday tati paboritong ameriendaan ka. Lingtaan ta dagiti dadduma. Ay katuan addan meriendaan tayo kadagiti anak ta. Adumot ka tinagnumaran ta dita adipig. Agasam jay sinda tayo asabunganay na. Ken dagiti bulong na. Iso timapan ko alalaan apang balbalkot ko iti tupig. Dandanin bagay te. Dandanin amapan ko tabbaan day ta adipig. Ay, umay ka man dito si Kaalan. Darasam. Ninanang mat. Ayab nga ayab. Ammom anak kahiladak dito ipapag. Masadutak abumangon. Nagsadot ka na ya para bumangon lang. Apay ayang amin. Ipakita lang kan kadagiti agasawa Anardo kan Margarita. Dagiti kalaban ko karuba. Apay, anya tinaramid da? Upobserbara kita. Kit itay dapay anak katakder di tatawa da. Ewan, anya nga tangay tikit kitaan da? Siyak sama tikit kitaan da. Apay kumangay akitaan da ka? Ay kit kalaban da gayam. Tikitam kit day nanang. Day jay ditpig adandanin maloom. Kahit isumat na talaga tikit kitaan. Manulangin ngal daw. Maluuman day tadipeg. Si kanto timapan mang teba, Anya kat ni nanangan aya. Tagi baon manen. Nagsadot kan? Siyak pa ya senior citizen, tibaon mo amapan mang teba. Wan, kabaalam day ta. Para mang tagbalang iti saba. Inakid din ituloy ti maturog. Ay, nagsadulaki din ayan na ito ataw. Isukat asaan ka ang makaas-asawa, tasadot ka si Kaalan. Agsao ka man ako na akong nanang. Napili ak iti balasang asawaak. Anya ti panagkunam kanyak. Just. Makapangpanganak iti bananak yo. Anya, ay tila malagi-lagi mo ka din si Kasalay. Pangalam nga iti banana kyaw. Ingkay gaminan at ibaan di dipig di taruar. Ay, saan pa yung mabalain? Urayam amaloom. Inton kwan, tibaan da kita agbibisin na karuba. Ay, padasin da. Tasyak, ti makalaban da. Iso ngayon kayong tibaan tatang. Amangan numaon na anda ta iti sabali. Nasamsam ay numaloom iti puna. Ganda ni dayta na maloom. Ay, bananak yo ko ma. Daytay ado ti asukar na. Ay, una yan na nagsamit. Dandanikan maloom. Manulaan nga aldaw. Umay kantag ba eh. Nay. Kita umot at ipagpagnaam. Dandanin akong madungpar. Nay, apay nga ong tanak ngay. Kat si kati dandani mangdungpar kanyak. Anya siya, kano naglawagan na sika? Sa baling to mga mitikit kitaam kan. Numagmag na ka. Dayto'y pagnaam tikitaam. Na, suruan nakit din si kaabak-bakatan. Na, anya tikonam? Ay, pumanawak man langan. Ay, kontrabida ba ka? Ay, dakayaw ti kalaban bay. Dakayaw asang kapamilya nang runa ni bakit mo a Margarita. Apay asyak ti bagbaga na kalaban na day di abakit si Bing? Kagura na ka talaga. Saan man ngagsaw-saw day di abakit? Taiso tinalawag a kalaban. Anya ngamin aya tinapasama. 5 basakla ang ditaayan ti puunti di peg. Jak matam mo amasabat ko gayam day di abakarte. Kat, inapanakan? Dandani kami nagdinong par. Agungot kit din. Kat iso mo tinalawag a dandani mangdung par kanyak. Iso nagsindungbat kami Ay, lakay. 5 bas ka ijay ayan ti dipig ko na. Kinitam ka di analaeng kat dandanin malong. Wen, bakit?
Manulangan nga aldaw, maluuman. Mayat lakay. Ay, sapay agalakit day. Ay, dandaninak lang arudan na dong parday di abakat. Bay amon, dandan nilang may. Apay salay, sa dino ti papanam. Nakasukat ka ba? Di tala ang luwar, tatang. Ay, saan ka mabali na rumwara kasta? Nakakikiting na tasulpan mo. Anya lakit din ni tatang. Old fashion na talaga. Dahil ti uso ita ha. Ay, kasukatan. Uso nga. Anya ngay nga ti kahit yung ay suot ko. Pajama? Anya mo ni tatang eh. Dandani ka din malong, J.D. Peg. Oy, Alan, apaya di ka sumungbat. Anya adipig nga ibagbagam. Kat isunsama ti tantanawam di tatawa. Balasang anapintas kan sexy, titantan awak dito itawa. Saan adipig? Sino abalasang? Ni Sally. Jay anak nila kay Timyaong. Jay buridak na Ay, jak kayat aday di ababae ti maasawam, Alan. Oray aglaklakay kan abaraw. Basta saan aday ta babae ti asawam. Apay asaan mo akayat kat nagsiksi? Unay na nagpudaw dagiti lupuna. Maday ti ugali dagiti naganak ni Salay. Wen! Amok nga ex mo ni Tata Timyong. Nagkunabakan ka. Inyistorya adya ka aruba tayo abakat. Agayan ayat kayo gayam ka ni Tata Timyong iday. Hangam sabali ti ingkasar na. Ay, awan ti kasta na pasamak. Isong aging gaita, kagurguram ni Tata Timyong. Ay, agdal na ka man si Kaalan. Ay, Sally aya. Una yan na naglapsat ka. Nang nangruna no umisem ka. Agparang dagiti kalid mo. Agayatak at talagan ka. Hoy, Salay! Agawid ka! Itay kapaya pumanag na dito ya! Away! Ni tatang man. Apay pagawidan nga kat nagpudot iji balay. Agpariirak mo't dito'y Sapay nagkiting dito shorts mo! Kat nagpudot nga rod. Kan may isa, umayo kitaan dahi tidipig nga ramitak to bananak yo. Dandanain malong! Nay, papakilat ka nga nag-isang. Awan, hindi lamat-madlaw ni tatang. Kasladan samot pagpatpatsarmingam dito ya! Awan ko naklangarudan. Dahil ta alalakay ti pagpatpatsarmingam. Sino man ang tinakita yon? Ni Alan, nakatanaw di tataway ti balayda. Hi, nag-cute nga min. Cute sa dutmay. Agawid kan, Salay. Diyak kaya't aday ta alalakay ti mga sawaking ka. Ni tatang mat, kita akpay analaing didipig. Ay agawid kan kunak day. Ni tatang, killjoy talaga. Awan matan ni Sally ijay batog tipon ti ditpig. Pinagawit sa matan ni tatang na. Nadlawnan sa akit kita di anak na. Ay siyak man ti Romar. Barang agsabat kami ka ni Sally di tapuon ti ditpig. Rumwar ka, Alan. Ay, wala nang. Ibelang mo ngarudan day tabasura nga insupot ko di ta kusina. Na yan, tagi baon kayo manan. Kahit isunto mo lang nga rumwar ka. Si kantulangan ti mangibelang. Ay una yan, talaga anagsadot ka, Alan. Sige, kastakan nga agnanayaw, tasaan kan ang makasawa.
kamutan adi tabalayo salay. Tagkita ta dito irwar. Ay, ayan ti maluluong adi peg. Oy, Alan. Anya ti araramidam dito eh. Ay, awan. Umay mun samat bambantayan day tadipig a maluluong. Apay, dakas. Dakas tasyak to timang teba iti dayta. Nagkunamat kan ka. Kat no nabayag a paluluuman mi dayta adipig. Kat uray matda kami kaninanang ko. Paluluuman mi mat dayta. Ay, saan ka nga agsao iti kasta? No saan mo akayat nga agapata? Saan agapo talaklakay ka nga miti siyak? Mabuta nga kun kan ka. Kayat mo gayam ti binuksingan Tagikwam kit din ti saan mo matamula? Abay, sika tinagmula iti dayta sa ba? Saan? Ngamda kami kaninanang ko, timang taba. Ngamda kasi bagat. Delikado talagan. Anya ti sasawam a delikado. Dayta dipig Daalan ka no, timang taba. Anya? Kunana dayta? Naglastugan? Kunamlano asino agsasaw? Adaman damagak bagat. Asino tinangimula iti dayta adipig? Ne, apay adamagam kanyak dayta. Amo kaya mag... No saan mong amaw? Asino nga raud? Ay nalakay saanan anasken nga amuam pay no asino. Basta numaluom, tebbaentan adagos, tapno awan timang tebba sa bali. Uray saan ta amula? Ay sos, nabayagan apagal-alaak dayta iti bulong na. Siyak pa'y tinang puros iti sa bunganay na. Kaya't nasawan, kukwatan dayta, lakay. Badang mo dita sikat mo. Apay! Saan nga kamkamalitay kang alan? Ni tatang mo't. Ikatan nyo man ita badang dita sikat yo. Makapanervyos kayo mo. Ay, mapan ko tibaon iti peg. Mapan nyo tibaanan? Ang mga noonaan na tapay iti sa balay. Awanin natin lut pumabananagyaw. Ay katwanan sumurutak amang tiba. Mala, umaykan. Partakam ati magnanakay, tamang ano adamang teba iti dipig. Parpartakak lang arudan ti magnan. Anya ngay aramiden nila kay Timyong ijay puun ti dipig. Ay wag, apa yung aday jay? Isus, kaya't nansamot at tebaan di sa bata. Ay, saan ang mabalain? Nay, tangad-tangadin namin. Mabalinday tao, sa anak nga umanlugaw. Danang, anya tibirbirugan. Ayan nandiay panabas day di tatang mo dito'y kusina. Mayat tituturugak. Kumarasakas ka dito'y kusina. An-anwan ti panabas aya. Mapan ko tebaan jay di peg. Tanay, anda dagiti kalaban akarobay jay. Anya? Kaya't datang nga unaan, nawatam. Lati aramidom nga ilakay. Tebaemon aday na sabang. Awan bagat. Sige, tebaemon. Awan, timang tibay ti dayta sa ba? Nagkunakan ka? Siya, timang tibay ti dayta. Anya, sika? Nana. Siya, timang tibay ti dayta. Ay, aglilin na wag tayo man ditoy. Apa yung adda kayo amin ditoy? Siya, tiyang sa ulakay. Anya, sika? Gaputada kami kinilakay ko, ti adda karbangan na iti dayto adipig. Ay, saan mabalinday tangay bagbagham? Naglaing kan, kano inalam amin abulong na. Apay, di mo malagayip,
Malagip ko. Nalampay di sabunganay na. Malagip ma. Ay, agtal na kayo. Aglisi kayo. Tasyak, tibang tiba. Yan na. Nagyatar aramidong kita. Agar-arom kan samutan. Anya, ar-armom ni Saling, anak ko. Ay, isa na babalay. Anawain yun. Dagiti anak yung agin inarom. Tada kami kinilakay ko. Timang tebay ti dayto asaba. Ay, mga sawan ti anak ko. Kat tinakasaksakay. Dayjay pa'y nga anak ni Timyong ti asawaan na. Pusto na saan ka na ang sangit akasta? Rumbangkit di amaragsakan ka. Tamang asawan ni Alan. Kulak na awan ti mga yata nagsadaw. Adamagayam. Kat nataraki mo ngamin ni Alan, nana. Ay, jay dipig ngay anabaybayag apaluluuman may. Ay na, nagsasaritaan mi amatabain ton kasardaalan kan Sali. Tapno amin tayo, makaraman. Apay, umanugot ka kasta te mapasabak. Anyangay nga rod nana, kat isumot tinagnunumwan dagiti lalakay dito'y lugar tayo. Ay, wala niya. Iso ako nada, anas kan magsimula iti sabana. Tapno saan nga aggiin nagaw iti may sa asaba. Ay, wan, maawata ka. Pagmula ito, dasalay kan Alan. Si Beng. Apa nakatakder ka dito isang wan at Timyang. Kit umay ka na. Tumakder ka nitan. Nagsalata. Nagpintas na tatukar. Nagsakit to'y tumang kung agsala. Mayat hindi tapno mawatwat. Ala, umay kan. Nagadwa mabalin nga asawa ni Alan. Apay aday-jay pa'y balasang mumang. Dimpay kaya taga-balayan ta. Nagaduti ta mabalin nga agbalin nga balayan ka. Umay kakiday dagsalata. Ay gaya, nalutaw ni Dipeg apadpadaanam amalong. Kaya't mau, takalpasan nga agsalata. Kit mapantaramanan. Inlutunan kay. Ay kainta nga rin agsalan na. Ipagpagapuklaan ng dahito ken ni Alan. Wine, kasta, umisem ka. Saan kan ngagkusilap? Abalayan. Umisem kan, tagtsatsata. Bueno, papagayam. Ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasarita ni Tibiyag. Dito'y drama tayo. Anya Laki din. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. At yaman kami itingkay Panang Tarabay.